Roberto Bardi. Adelante, muchacho. Me gusta. Bueno, no sé si acabas de escuchar que he dicho que tienes una voz personal y un estilo también. Bueno, yo le agradezco mucho sus palabras. No, tenés que agradecer absolutamente nada, porque nos consta que te tienen mucha fe en muchos lados. Y yo quiero hacerte una pregunta. Por ejemplo, ¿quién te ha descubierto a ti? ¿De dónde has salido tú? Bueno, digamos, mi descubrimiento fue por parte del señor Osvaldo Amura, creo que usted lo conoce. Sí. Y luego el señor Canobra. Y ellos me trajeron acá. ¿De algún concurso? No, nunca fui a concurso. ¿Nunca? ¿Te habías cantado antes en televisión? Jamás. Jamás. Todo esto que veo es nuevo para mí. Ah, estás en tu casa, ¿eh? Sí, es nuevo y muy hermoso. Me alegro que te guste. Sinceramente. ¿No estás nervioso? Mucho. No, ¿por qué? Aunque no lo aparento. Pero, hijo, esas son cámaras de televisión. Y esas son todas familias. Donde está la tuya también observándote. Lógicamente. Claro. ¿Tenés novia? Soy casado. ¿Sos casado? ¿Tenés pibes? No. Bueno. Mírate, señora. Sonreíle. La veo perfectamente. ¿Qué tango le gusta? Voy a hacer Marebaje de Santo Discépolo y Juan de Dios Filiberto. ¿Tenés grabado algunas cosas? Estoy grabando en Odeón. Muy bien. Te felicito. Gracias. ¿Con este? ¿En la mano? Ahí nomás, paradito, así como querés. Nomás. Señoras y señores, he aquí un auténtico valor. Suerte y con todo mi caso. ¡Vamos! ¡Arriba! Que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. El malevaje extraña, me mira sin comprender. Me ve perdiendo el cartel de guapo que ayer brillara en la acción. No ve que estoy apretado, vencido y maniado en tu corazón. Te vi pasar tangueando altanera con un compás tan hondo y sensual que no fue más que verte y perder la fe, el coraje, el ansia guapiar. No me has dejado ni el pucho en la oreja de aquel pasado malevo y feroz. Ya no me falta para completar más que ir a misa e hincarme a rezar. Ayer de miedo a matar, en vez de pelear, me puse a correr. Me vi a la sombra, o final, pensé no verte y temblé. Si yo, que nunca aflojé, de noche angustiado, me pongo a llorar. Decir por Dios que me has dado, que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. Te vi pasar tangueando altanera con un compás tan hondo y sensual que no fue más que verte y perder la fe, el coraje, el ansia guapiar. No me ha dejado ni el pucho en la oreja de aquel pasado malevo y feroz. Ya no me falta para completar más que ir a misa e hincarme a rezar. ¿Te animás a otro? Bueno, ahora un valsecito. ¿Un valsecito? Bueno. ¿Dedicado para quién? Para bueno, todas las abuelas del mundo. A la bondad de todos ustedes. ¡Bien! ¡Alberto Bardi canta! ¡Y lo hace así! ¡Vamos, muchachos, con todo! En estas horas el campo duerme en silenciosa calma. Vine a despertarte mi alma con un canto arrobador. Sin más testigos que el viento, el sausal de la laguna
y sin más luz que la luna alumbrando nuestro amor. Vine a decirte mi vida en agreste melodía que sin tu amor, vida mía, es imposible vivir. Y que como un pobre esclavo dominado por tus ojos, quiero postrarme de hinojos, ya cansado de sufrir. Para vos, riojana mía, traje del campo estas flores, impregnadas con amores de mi gaucho corazón. Y cada flor representa el amor que por ti siento, cada hoja un pensamiento de fe, cariño y amor. Yo no quiero que ninguno te diga palabras suaves, que no te canten las aves, ni nadie, no más que yo. De la brisa pasajera enmudezca sus murmullos y que escuches los arrullos de quien hoy te despertó. ¡Atención, camión de exteriores!